Hello, sige puriye bebon lok, je jettun sor bekkunore ju ju, turu turu. Icche ami puribong olode 4 number lecture. Er age ami tinno lecture pujje. Icche 4 number lecture-ot olode ami hub guruttopurno arekkan topics puribong, siyan olode sottok saroni ba Ingreji hoide ole tare truth table. To siyan puribar pore ami ditiyo je jinissan puribong, ei je sottok saronir ekkan bebohar puribong ami. Sottok saronir maddhome asole ei je ami er age bigoto je dibe lecture-ot je Boolean upopaddo hudukkun puri ecche, se sottok saroniyanor maddhome jiyan puribong ami, ei sottok saronir maddhome se Boolean upopaddo proman gora jai. To sottok saronir ekkan bebohar nile sebo. Sottok saronir aro bebohar age, ami samnendi se bebohar nile sebo. Thik age, suru guri toile. To je jinissan, arekkan jinis, je jinissan hom mui, ei sottok saroni jinissan olode etatte guruttopurno. Samne olode ami logic gate, tumi sebong olode siyot moulik gate agon, jougik gate agon, se somosto gate-tun puribatte ikku apatoto suni rago sobdon, samne jokke ami gate puribong, sigun hi aro ami clearly buji paribong. To je jinissan hongor, se logic gate-tun puribatte jinis olode amattun, sigunore baj bujibatte amattun ei sottok saroniyan bujano guruttopurno. To thik age, ami suru guri sottok saroni jinissan hi. Ei jinissanor maddhome tumi buji paro sottok saroni ba truth table, je saroniyan ba je table-an olode sotto hoda hoi. Iyot olode ami ekkan table age ragiye, muloto iyeni olode sottok saroni ai ai. Ekku sottok saroni jinissan bujibatte, ami ei je input output ei jinissan ebong ei function ekkan age, je output function age, se jinissan ekka bujibar chesta guri. Accha, prothomoto ami ei je dhoro iyan olode ekkan machine, ekkan dangor guri agang. Dhoro iyan ekkan machine ba ekkan jontro. Accha, ei jontroan hi gore? Jog gore. Hare hare jog gore? Dhoro mui indi olode A ar B, ba mui hongotte olode iyot X ar Y olode dibe cholok. Hi cholok? Ami sadharon bijgonit age buji, sadharon bijgonit. Sadharon bijgonit X ar dibe cholok. Ami hi guribong? Indittun dibe songkha olode dibong. Ette se dibe songkhare hi guribo? Ei machine-an hi gore? Jog gore. Indittun olode ami hi guri? Se jinissan jogpholan ami pei. Tale ami jodi kheyal guri so, ami jodi indi olode 10 dide oi, ar indi jodi 5 dide oi, tale ta hi guribo? Ei X ar Y jog guri gurai, te amare hodok dibo? Te amare indi dibo de olode, indi olode 10, ar Y undi hodok pade degongotte mui 5. Tale 10 ar 5 jog gurinei amare dibo de hodok te 15. Accha. Tale ami ebar olode hi guri? Ami X ar Y undi olode aro onno dibe songkha padi di. Ami je hono dibe songkha, dhoro 3 di, 2 dilong, ami dilong olode 3. Tale iyot hi gollo? 2 ar 3 jog gurinei amare hodok dilo indi? Amare dilo olode 5. Ei je jinissan gurir ami, tar mane indi olode ami jiun dir, ei je cholokkun jiun hor, tar manan jiun dir, ami asole ditte olode input. Ei bidire hi gorer te? Siyan function gorer ekkan. Hi function gorer? Jogor function gorer. Ei je function-an guri guri amar hi der? Amar ekkan jogphol der, jiyan kina ami hotte olode output. Tale ei jinissanore ami hoi pari olode input. Ami ditte input olode dibe, te amare output dette olode ekko output. Accha, ekku judi iyan odo, ami judi dhoro arekku cholok bari didong, dhoro ami ebar hotte olode input hoibe, ebar input olode mor tinno. Hi hi? Dhoro X, Y, Z. Ebar hi guribo te? Ei jontroan hi guribo ba ei machine-an hi guribo? Je tinno songkha mui indittun dim, se tinno songkhare jog gurinei te jogphollo dibo. Tar mane ete hi function gorer? Jogor function gorer. Ekku sei tinno input-or khetre hi oi? Tale mui degongotte iyot 2, 3, 4. Tale ei 2, 3, 4 jebar pore ei bidire hi function gorer? 2 bore, 3 ore, 4 bore jog gorer ebong jogphol guri ora je jogphollo par, hodok 2 ar 3 5 ar 9. Ei 9 olode amar hi der? Ei jogphollo te dider. Te ei je jinissan hongor mui, iyan hi? Indi hi ditte ami tinno input dir. Ei se tinno input-to hi gorer te? Ekkan jogor function gorer te, jogor haman gorer, nirdisto ekkan ham gorer te. Ebong ham gurinei amare olode ekkan man der. Ei manor ami hotte olode hi? Output. Ar jigun ami padi dir, igunor hotte olode ami input. Accha. Tale ei jinissan ami hikkeri ligi pari? Umulle diber khetre ami je jinissan elo, dibe judi ami ijeb guri hoi di oi, diber khetre ami hi ligi pari? Umulle je jinissan. Tale ei jinissan ami prokash guri pai de olode edikke gurinei, je Idikke gurinei prokash guri parigoi. Oi, ei jinissan iyot ami hoi pari de je ei je output-tan per, output-tan ami hoi pari de olode function of x, y hi gorer te? Te jogpholan bair guri der. X plus y or jogpholan bair guri der. Tale puro jinissan jodi ami ekka age di oi iyot, iyot jodi ekkana ligi di oi, je function of x, y soman x plus y. Tar mane ei jinissan olode x ar y or ekkan function. Ebong tumi so, ei jinissanot jodi olode mui je jinissan gorong, hi guribo? Iyot jodi mui 2 donge oi, iyot jodi mui 3 donge oi, tale mui ittun pangotte hodok. 2 jog 3 hodok 5. Tar mane ei je jiun dongor, mui iun dongotte olode input. Mui jiyan pangor siyan pangotte olode output. Accha. Tale hi? Ei x plus y an hi? Ekkan x y r ekkan function. Accha. Jiun mui dim x ar y or man ba cholokor manun, sigun obakke input. Ar mui ei function an guri ore, orthat jogor function an guri ore mui je result pem, siyan pem olode mui output. Accha, okay. Tale iyan olode sadharon bijgonitor khetre. Te thik sidikke gurinei iyan jodi ami jodi idikke di diyo, iyan jodi minus guri di dong, tale iyan hi olun? Ei machine an ba ei jinissan ete hi function gulun? X ottun y ore biyog gurinei amar hi gurilun? Iyot minus, tar output an amare dilo. Te ami jodi 5 di dong, x undi 5 di dong, indi 3 di dong, tale indi 5, 3. X or olode 5 ottun ami hi gurilung? 3 biyog di dai, orthat minus or function gorette, biyog pholor ham gorette, biyog pholo baire oi jette. 5 ottun 3 gele hodok pebong ami? 2 pebong. Tale iyan hi pelong? Output. Tale ami jinissan buji pajje, je jinissan hi, function jinissan hi ekkan nirdisto ham gore. Je haman olode ami hiju olode man dibong, se manor upore olode te bitti gurinei te ekkan function gurinei amar ekkan hi der, ekkan output der te. Tale ebar ei je sottok saroni jinissan hi, iyanot jodi ami rini sei udi oi, sottok saroni jinissan jodi ami rini sei udi oi, to sottok saroni jinissanor bidire asole, mane saroni do saroni, hitte tar sottok saroni nam olo, se jinissan ikko ami baj bujibong. Amattun sottok saroni jinissan jodi hoi diyo, sottok saroni jinissan asole hi? Sottok saroni jinissan olode ami hoi pari de idikke gurinei, je saroniyanor maddhome ba je table-anor maddhome Boolean cholokor ba hoi parong olode Boolean ba moulik gate, ei je logic gate-or input-or manottei je output-tan pei, siyanore je table-anor maddhome ami prokash guri, siyanore hoide olode sottok saroni ai. Ba ek line-e jodi honge oi idikke gurinei sottok saroni kake bole, je saronir maddhome logic gate-er input এবং ইনপুটের মানের জন্য যে আউটপুট পাওয়া যায়, তাকে যে সারণীর মাধ্যমে প্রকাশ করা হয়, তাকে olode ami hoi pari de olode sottok saroni. Ekku jinissan rini sei, ei ibe, umili je jinissan ami rini sei, iyot input honna A B. Orthat saroniyanot hi thai? Input thebak, tar ekkan output thebak. Tale output-tan hi obo? Ekkan nirdisto function thebo. Je cholokkun age, se cholokkunor ami hi gurir, se function-an. Accha. Iyanor khetre ekkan jinis age, je jinissan ami iyot likke, input combination 2 to the power n. Ei jinissan hi? Ei jinissan jodi rini sei udi oi, iyot input ba cholok so hoibi, dibe. Tale se khetre olode ami input combination obode ei jaganot 2 n or man olode iyot hodok hoibi cholok, n olode iyot olode n soman olode choloker songkha ba input-er songkha, cholok ba input-er songkha. To cholok ba input-er songkha, okay. Tale cholok ba input-er songkha iyot se hodok A B, dibe cholok ba dibe input. Tale 2, sorry, ei n or man 2 to the power 2. Ar ibitte 2 olo, ibe 2 obar karone aro hobor pei ami Boolean, binary, 0 ar 1. Bitti jibe age 2, binary, okay, binary songkha poddhotir je bitti 2, dibe ongko ei. To 0 ar 1. Te hono input combination jinissan hi hongor mui? Judi cholokor songkha 2 ba input, ami hoi, input hoi ikkottun dhurinei, input. Input judi dibe onne oi, tale n or man hodok iyot 2, tale 2 to the power 2. Orthat serbo obakke input combination. Hidikke? Orthat dibe input-or khetre amar seran obosta obo. Seran obosta hidikke? Seran obosta olode input A bo ebong B bo Input ebo oi pare de, taran hintu Boolean cholok. Amattun buja puribo, Boolean input. Tar mane Booleanor man hi? Booleanor man ba binary songkha poddhotir dibe ongko 0 ar 1. Tar mane iyot cholokor man oi pare de 0 othoba 1, ei diyan man. Tale sekkhetre ei je inputor combination jodi 2 to the power n oi, tale iyot input dibe 2 to the power 2, ar combination obode seran. Serbo combination. Hi hi combination jodi sede seran obosta hi hi? Prothom input-to 0 oi pare, ditiyo input-to 0 oi pare, ekkan obosta. Prothom input-to 0, ditiyo input-tor man 1. Dui nombor, diyan obosta, iyan ekkan oi pare. Tin jinissan oi pare, prothom input-tor man 1, ditiyo input-tor man 0. Iyan ekkan oi pare, tinan obosta gelo. Prothom input-tor man 1, ditiyo input-tor mano 1. Tale ei ser dhoronor obosta oi pare. Ei ser dhoronor obosta oi pare amar, okay? Ei ser dhoronor obosta oi pare. Accha. Ekkuno ei jinissan idik gurinei pulle pulle jara sor, taratto hoyto ba ekkana tomar iye kothin mone oi pare, jinissan hub easy. Tumi je jinissan guriba, se jinissan olode monot ragibar khetre ami je jinissan guri pari, ami arekkana muji. Tale jehetu 2 to the power n input di seran obosta obo, to seran obostatte ami poille input-to hi guribong? Poille input-to je jinissan guribong, ami dibe 0-tte ar bagi bagi dibe 1-otte ragibong. Tar pore B-bor khetre porer input-to hi guribong? 0 1 0 1. Aja gorong ei pattern-an olode tomatte easy obo. To serbotte ei prothom input-to poille dibe 0, tar pore dibe olode 1 1 1, tar pore porer input-to 0 1 0 1. So ei pattern-an aja gorong bekkunottun monot thebo ai. Accha. Tale ei jinissan asole ami ekkana ekkan example sei. Ami hobor pei Boolean bijgonitor khetre olode tinan moulik operation ami sei icche. Logical or, logical and ar logical not. Tale logical or bo ami kari ni sei. Orthat Boolean bijgonitor je tinan je olode moulik operation, ekkan moulik operation olode hi? Je joktik, joktik jog. Tumi ei je mor je joktik jog ba ikku jodi lecture 4 poro gidi oi, mui tomare ekkana onurodh gurim, jara ei lecture bo sor, jara purboborti lecture no so, to ei jinissan bujibatte prothom je lecture bo, se lecture bo se sai, ene tar pore je ei lecture bo sebatte mui onurodh gurim, nohole tumi no bujiba. To Boolean bijgonitor joktik je gunan ba joktik je jokkan elo ba joktik or, se jinissan elode hidikke? Dibe cholok, Boolean cholok, A ar B, joktik jogore ami prokash guri di hidikke nei, Boolean jog, plus dinei di. Accha, hi ijebban elo? Tale ei jinissan ekka ami guri sei, ei function-ot ekka guri sei, orthat ei function-an mui jodi honge oi, iyan function of A comma B. Te ei jinissan ami ekka indi rini siyegoi, uban rini siyegoi, jodi buji pari de oi je x plus y ei jinissan asole x ar y-r ekkan function. Iyot je manan bojei mui x ar y-r man, se mananotte mor x ar y-r manotte ei function-e mor ekkan man dibo. Je jemon mui jodi 1 ar 2 donge oi, x ar y-r man, tale 1 jog 2 hodok 3. Tale jiyan dongor siyan olode mor input-tun. Ar jiyan pangor siyan olode mui output-tan pangor. Tale eyun, ei cholokkun hi cholok? Ei cholokko olode Boolean cholok. Boolean cholokkore olode boro hater okkhor dinei de prokash gore, capital letter dinei de. Tale ei function-an mui leyongor, ei function-an hi obo? Ui Boolean bijgonitor joktik jog ba olode logical or, logical or. Mui prothom je operation-an bujji, logical or, Boolean bijgonitor tinan moulik operation-or logical or, se jinissani olode ami iyot guribar chesta guri. Orthat ei logical or-an olode ami sottok saronir maddhome prokash guribar, prokash guritte. Accha. Tale jinissan ekka sei, ei je logical or-or khetre hi elo? Ei jinissan jodi ami jodi ekkan monot tuli oi di oi, je kono ekjon, je kono ekjon jodi olode 1 oi di oi, ba je kono ekko sotto ole output sotto, A othoba B je kono ekko sotto ole output oi di sotto, orthat je kono ekko sotto mane olode 1, je kono ekko 1 ole output obode 1, ete othoba ete. Dunobo 1 ole do haje 1 obo, je kono ekko 1 ole 1 obo, ete othoba ete. Tale ekka iyot kheyal guri sei ami. Tale iyot so, ete othoba ete, hono jone 1 1 noi, eteo noi, eteo noi. Ei je A input, B input-or man jodi mui 0 0 oi di oi, ei obostar khetre, tale ibeyo ete othoba ete, hono jone 1 noi. Tale ei khetre output obode 0. Ami hintu logical or guritte. Ar iber khetre 0 Ar iyot agede 1. Je hono ekko 1 ole obo. Tole ete otoba ete. Tole iyot 1 oye, ete 1. Ar ete iyot hodok age? 1. Tole iyot 0. Tole je hono ekko 1 ole 1. Ibe hi? Dunobo 1. Jiyot je hono ekko 1 ole 1, dunobo 1 age, tole hodok 1 age. Tole hi gurilong ami? Ami se oi je Boolean bijgonitor logical OR je operation an age, orthat ei je amar ei function an age, ei je A plus B, je Boolean bijgonitor logical OR, sei jinissan ami sottok sarir maddhome prokash gurilong. Te tale hi holo? Ekka jodi jinissan kheyal guri de oi, ei saroniyanor maddhome asole ami buji paritte input hi hi ole output mor hi oi. Jemon input jodi 0 0 ode oi, output otte mor 0. Input jodi 0 1 ole output 1 or. Input 1 0 ole output 1 or. Input 1 1 ole output 1 or. Tar mane hi or? Ei je logical OR-or hidikken ene ham gore, se jinissan, se sotto hodani olode ei table-anor maddhome olode prokash gora jatte. Ei karone olode tare sottok saroni hotte. Tar mane iyano hoi pari ami je, je saronir sahajje logic gate-er ba Boolean bijgoniter input ebong input-er maner jonno output ki hobe prokash kora hoy, take sottok saroni bole. Accha, tale ami sottok saroni jinissan bujje. Te iyot input ami side olode dibe input-or khetre. Te jodi tinno input odo sekke hi olo? Sei jinissan ekka rini sei. Tale tinno input-or khetre ami sottok saroni ekka rini sei. Te ebar tinno input-or khetre sottok saroni ami guritte. Duti cholok ba input-or khetre olode iyan. Tale ami tinti cholok ba input-or khetre jodi sei, tinti cholok ba input-er khetre sottok saroni ekka rini sei. Okay. Tale ebar hi holo? Ebar hintu ekku bajje. Age olode dibe input A B, ekkuno olode A B C. Tinno holo. Ibe olode input. Ibe olode output. Te ei jinissan ei je amar hoibe sari obo jodi rini sei de oi, sari o hoibe obo so. Ta ami hotte olode ei sottok saronir khetre input-or combination ba hoyan obosta oi pare. Input-tun hoto hoto bhabe jei paron, se jinissan jodi rini sei de oi. Tale input combination iyot hodok age 2 to the power n. Orthat ibe olode ekko formula. Orthat hoibe hoyan obosta, jekkene olode seran obosta oye, dibe input-or khetre seran obosta, 0 0, 0 1, 1 0, orthat seran obosta hi hi oi? Seran obosta hotte 0 0, ba jekkene ami ijeb gocche goi siyan hidikke, prothom input-or khetre 0 0, 1 1, 0 1, 0 1. Tale obosta hoyan hotte ei seran obosta hotte 0 0, 0 1, 1 0, 1 1, ei seran obosta hotte. Tale tinno input ba tinno cholokor khetre amar hi obo se khetre? Amar obode n, orthat cholok ba input, n olode cholok ba input-or songkha. Tale hoibe input olok mor, ba hoibe cholok olak tinno cholok. Tale se khetre n-or man hodok 3, 2 to the power 3. Tale se khetre hodok or, 2 to the power 3 man hodok, ejette olode 8. Accha. Tale ei khetre olode attoan obosta obo, attobo combination obo. Tale attobo sari obo. Tale sari ami ligi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. Attobo sari or. Accha, iyan hoan guribong? Ei function-anor khetre hi obo goi? Function of A comma B comma C. Accha, ei A B C bor ami hi guribong? Hi function guribong? A B bor ami function guribong olode je se jinissan guri se. Hoan? A or B or C. Accha, ei function-an ami guri sei je ei input-or khetre amar oi je tinno cholok ba tinno input-or khetre Boolean cholok, tinno cholokor khetre ami jodi tarare hi guri di oi, joktik jog guri di oi, logical OR gurile hi eje? Iyan olode ami prothom je Boolean bijgonitor je joktik je iyanor khetre jiyan gocche, joktik jog gorle hi oi? Okay. Te kuno input combination-un hi ol? Tale input combination-un diyo de kheyal guri so. Iyanor khetre je iyan hene ei combination ei seran ei attoan obosta, attoan obosta, attobo sari. Ei jinissanore hene ligibo, hene easy bhabe olode ami monot ragibo. Tale attogonor khetre je jinissan olode amattun monot ragibo, combination an hi oi pare? Je attobor khetre serbo sunno, serbo ek, B input or khetre dibe sunno, dibe ek, dibe sunno, dibe ek, C bor khetre sunno ek, sunno ek, sunno ek, sunno ek. Aja gorong iyan bujjo, ei pattern an easy. Di ekbar practice gorle tumi jinissan pariba. Te kuno ei je tinno cholokor prothom, iyot attoan obosta, ei je attoan hor ami, iyan total attoan obosta oi pare. Hi? Iyan ekkan, iyan ekkan, iyan ekkan, iyan ekkan, idikke olode attobo sari attoan obosta. Tale ei sottok saroni jokke ami tinno input ba tinno cholok obode, tar combination obode 2 to the power 3 ba olode 8. Orthat ei jinissan ekka ami monot ragibo, 2 to the power n. N no hi? Cholokor, hoibi cholok, se cholokko olode te n or manan. Te jehetu tinno cholok, so n or man olode tin. Accha. Tale sottok saronir maddhome ami oi je Boolean bijgonitor hi tinno cholokor jouktik jogkan olode ami rini sette, sottok saronir maddhome rini sette. Okay. Tale hi elo? Ete othoba ete othoba ete je hono ekjon 1 ole 1 oi. Orthat je hono ekko sotto ole sotto. Tale ei jinissan ekka kheyal guri so, iyot A boyo A othoba B othoba C hono jone olode 1 noi, tale output hodok sunno. Iyot je hono ekko, tale iyot 1 age, 1 obo. Je hono ekjone, iyot 1 age, 1 obo. Iyot 1, iyot 1 age, 1, iyot 1 age, je hono ekko, dibe set dile udo obo, tinobo ole obo, je hono ekko ole otte. Nunnotomo ekko. Tale hodok 1 age, 1, ei. Accha. Tale ebar hi gurilong so? Ei tinti cholok ba input-or khetre sottok saroniyan ami prokash gurilong idikke gurinei. Ekku ei je ei jinissanor sottok saronir maddhome ami olode ui tinno cholokor khetre, tinno cholokore judi ami Boolean bijgonitor judi jouktik jog guri oi de oi, tale se jinissan hi obo ami ei saroniyanor maddhome hintu buji pari. Jemon hidikke, jemon cholokkor man A, B, C, tinobo judi sunno onne oi, tale output-to olode sunno. Judi sunno sunno ek oi de oi, tale output otte ek. Je hono ekko ek ole output ek or. Tar mane se, ei je tinno cholokor khetre je olode jouktik jogor bishoyan, iyan hon input hi ole output hi or, ami ei je sotto jinissan ei saronir maddhome olode ami prokash guri pari. Ei karone olode sottok, mane ei saroniyanor ba table-anor naman olode sottok saroni de oye. To ei je sottok saroni jinissan amar samne olode aro moulik ged jokke puribo, se moulik gettun bujibatte sottok saronir beboharan ami siyot degibong oi ai. Ei olode mor sottok saroni. Te ekku sottok saroniyan haje do holong, oi je samne je, ar samne ami je moulik gettun puribong oi ba gettun puribong oi, sekke olode amattun ei sottok saroni jinissan dorkar. Te ei sottok saroni jiyan ami purilong, ei sottok saroniyanor hiju bebohar age. Ekkan bebohar hi ami sei, se beboharan olode sottok saroniyanor sahajje asole ami je ei agendi Boolean upopaddo pujje, se Boolean upopaddoun asole proman gora jai. Ami sei ekkan Boolean upopaddo proman guri sei. Accha, ami Boolean upopaddo ekku sikke olode bonton, bonton upopaddo, okay? Ba distributive theorem, bonton. Bonton upopaddo, ba olode hi? Distributive theorem. Okay. Tale bonton upopaddo jinissan hi elo? Bonton upopaddo elode A into B plus C soman gun guri dena, bonton guri dena. Orthat ibe bracket bangine olode A bo loi B bo gun gorana, A bo loi C bo. Orthat A bore bhag guri dena. A dot B, orthat A gun B, A gun C. Accha. Ei olode mor bonton upopaddo jinis olo. Ebar ami hi guribong? Ami do ei bonton upopaddo bo promanan ami siye. Ei bonton upopaddo bo je ibi soman ibi, siyan je asole sotto, se jinissani olode ami sotto saronir maddhome olode proman guribong. Accha. Ekka jinissan sei, kheyal guri so tumi. Iyot cholok hoibe, iyot hintu cholok tinno. Hi? A, A, B, C. A, B, C, tinno cholok. Tale amar hi obo sottok saronir khetre? 2 to the power n or je sutro bacha, orthat sottok saronir khetre ami jodi ijeb guri oi de oi, tale formula bo hi olode input or combination ba hoyan obostha obode 2 to the power n. Tale iyot cholok hoibe, iyot cholok olode tinno cholok. Tale n or maan tin, tale hoyan combination obo? Attobo combination. Orthat sottok saroniyan attobo sari obo. Tale ami sottok saroniyan ekkana guri. Okay. Tale amar input-un obakke A B C. Accha. Te ibe olode mor input-un. Ba cholokkun, okay. Tale hoibe sari obode hoyonge ami, amar sarir songkha obode attobo. 2 to the power n, iyot cholok A B C tinno, n or maan tin, tale 2 to the power 3 hodok 8. Tale attobo hi hoyonge mui? Attoan sari obo. Ek, dui, tin, char, pach, choi, sat, at. Accha. Accha, ebar ei je ami prothome ekkan ham guri. Ami sette olode iyot bam pokko. Bam pokkot hi age? Tumi bam pokko judi rini sei di oi, B plus C age. Orthat ei B plus C mane hi? Ami ui Boolean bijgonitor je tinan je moulik operation hojje. And, or, not. Te iyan or-ore hi dinei prokash gorotte? Jog chinno dinei di. Orthat jog chinno dinei di Boolean bijgonitor or se jinissanore prokash gora oide. Or, okay, or. Tale ei jinissan age se ami, A tar B plus C, ei je ittun je output-tan pebong, orthat iyan gurine jiyan pebong, sibe loge ebo hi obosthat age? Gun obosthat age. Hon gun? Joktik gun. Se jinissan Boolean bijgonitor moulik operation-anor hi hoide? And hoide. Tale ami ei jinissan age guri, B plus C bore age guri. Tale iyot B plus C. Tar mane B bore ar C bore. Ei B bore ar C bore ami hi guritte? B bore ar C bore ami guritte olode ei jog chinno mane olode or guritte. Or jinissan hi elo? Ete otoba ete je kono ekko 1 ole output 1. Tale B ar C ami age attoan obosta legi. Attoan obosta hi elo? Jehetu combination at hoyong mui, attoan obosta hi ode? Attoanot olode pulle serbo 0, tarpor serbo 1. Tarpore B input-to hi? Dibe 0, dibe 1, dibe 0, dibe 1. Sibor khetre hi? 0 1, 0 1, 0 1, 0 1. Orthat input combination-an mane hotte olode je ei atto bhabe olode input-or manun oi paro nai. 0 0 0, prothom ami A bor man, B bor man, C bor man 0 0 oi pare. Orthat ei je attoan obosta oi pare, orthat atto bhabe olode ei A B C or ami manani di pari. Okay. Te kono B plus C otte, B boloi ar C bore olode ami joktik jog guribong, orthat or guribong. Tale or-or khetre hi elo hoyonge? Je kono ekko 1 ole 1 obo. Te ebar se B ar C, ei dibe column. Tale ekka jinissan kheyal guri so, 0, ete otoba ete, eteo 0, eteo 0. Tale output hi 0. Je kono ekko 1 ole te 1 obode. Tale so, je kono ekko iyot 1 age. B bo nei, hintu C bo age, 1. Iyot age 1, iyot 1, iyot 0, iyot 1, iyot 1, iyot 1. Okay. Ebar kheyal guri so tumi, B plus C bore ami pejiyegoi. Ei output-tan pejiyegoi. Ikko B plus C boloi ebo hi obosthat agede? Gun obosthat agede, and obosthat agede. Tale ami judi etare judi bam pokko bore judi ami banei di, puro bekkanore judi se oi di oi, tale hi obo? A B plus C. Accha. Tale amar ebar sa puribode olode dibe column. Dibe column hi hi? A bo ar B plus C bore. Ibere hi guribong ami? And guribong. Joktik gun guribong. Orthat Boolean gun. Ei. Tale ebar so, to gunor khetre hi age amar, hi, gunor khetre hi elo? And mane do buji ami ebong. Ete ebong ete duno bori 1 o puribo. Sekkete olode output 1 obode. Nohole no obo. Nohole orthat output obode sekke 0. Ete ebong ete duno bottuni olode 1 o puribo. Sekkete olode output obode 1. Tale ebar se ei dibe column hobot dunobot 1 age, iyot dunobo 1 nei, iyot nei, iyodo nei, iyodo nei, iyodo nei, iyot dunobo 1 age. Tale output iyot obode 1, output iyot obode 1, iyot dunobo 1 age, 1, iyodo dunobo 1 age, dunobo 1, okay. Ei olode mor, ar bad bagi khetre hi obo? Dunobo 1 nei, Dunubo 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 ete ebong ete dunubo 1. Tar mane bad baki hi? 0. Accha. Tale ami bam pokkore pei gelong oi. Accha. Bam pokkore ami pei gelong oi. Iyan olode mor bam pokkobo. Ebar se dan pokkobot eji. Tale dan pokkobot ele jodi ami rini sei di oi, A ebong B hi age? Hoile diyan ongso iyot. A ar B bore and gora oye, joktik gun gora oye, A ar C bore joktik gun gora oye. Te ami A ar B bore olode age nirnoy guri. A, B. Accha, tale ekka jinis ani nini se A ebong B, tale dibe column, na na, A ebong B. Tale dibe column jodi rini se di oi, ibe se chinno an so, chinno anne bujibong hi gora poribo. Chinno anne gora poribo de Boolean gun, joktik gun gora poribo de. Ete ebong ete, jiyen ekka age gojje, ete ebong ete duno buri 1 o poribo. 1 ole te output obode 1. Ar jodi noi di oi, output obode 0. Tale sei A B, hubot dunubo 1. Iyot nei, dunubo 1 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 nei, iyot dunubo 1 age, iyot o dunubo 1 age. Tale ei di khetre te obode olode output 1, 1. Karon ete ebong ete dunubo ei khetre olode 1, 1 oi. Ar bad baki khetre hi obo bekkun? A B. Bad baki khetre bekkun obakke 0, 0, 0, 0, 0, 0. Accha. Tale ami ei ongsobo nirnoy gocchi. Ebar ibere sei. Ebar ibere nirnoy gorana ses, ebar ibere guritte. A ebong C bore guribonge. Tale A ebong C bore hi guribonge? Ei chinnoan hi? Joktik gun, dot. Tale A ebong C ikko olode A ebong C dibe column-ore rini se. Ei dibe column-ore. A ar C. Tale hi agede chinnoan? Gun agede, joktik gun agede. Tale ete ebong ete dunubo 1 o poribo, sekkete output obode 1, ar bad baki khetre obakke hi? 0. Tale hubot se ami dunubo 1 hubot age? Iyot nei, iyot nei, iyot o nei, iyot o nei, iyot o nei, iyot age. Tale ei khetre output obode iyot 1. Iyot nei, iyot age dunubo 1. Tale iyot 1. Okay. Ar bad baki bekkun khetre hi obo? 0, 0, 0, 0, 0, 0. Accha. Ebar kheyal guri so, A gun B, A gun C ami nirnoy gocchi. Ebar jodi ami hi guri di, ami jodi puro part-an jodi ligi di oi, puro bek ongsoan, A ebong B ar A ebong C re olode hi guritte? Joktik gun guritte. Tale ei jinissan guri ami. Tale A gun B jog A gun C. Accha. Okay. Tale ei jinissan, tale ebar amar column obode dibe. Hubu hubu? A gun B, orthat A dot B ar A dot C, ei dibere. Hi guritte ami? Ei chinnoan ami, ei chinnoan hi guritte? Joktik jog guribonge. Orthat logical or. Tale or-or khetre hi age? Othoba. Ete othoba ete, je hono ekko 1 ole te output 1 obode. Accha, tale ami sei output-tani sei, ei dibe column. Iyot ete ete hodok, 0, 0. Ete othoba ete, je hono ekko 1 o poribo. Tar potte olode 1 obode. Tale iyot hono ekkoyo 1 noi, 0. Iyot ekkoyo 1 noi, 0. Iyot ekkoyo 1 noi, 0. Iyot ekko 1 noi, 0. Iyot ekko 1 noi, 0. Iyot so ekko. Ete othoba ete iyot 1 age, 1. Iyot 1 age, 1. Iyot ete othoba je hono ekko ole obo, dibe 1 ole do 1 obo. Accha. Tale ei olode mor hi gocche? Iyan olode mor puro bekkan nirnoy gocche. Tale ei ongsoan hi? Ei ongsoan olode mor olode dan pokko. Te tumi sei dan pokko bo olode iyan. Ar iyan olode hi? Bam pokko bo. Huba? Iyan. Ei column. Iyan. Iyan olode mor bam pokko. Ami hi gocche? Ei Boolean upopaddo bore sottok saronir maddhome olode ami proman guritte je asole tara soman oi na noi. Ekka tumi ekka rini so ekkana. Ei dibe column-ore jodi rini sedi oi, etar man 0 ole etar mano 0 or. Ibe 0, 0. Ibe 0, ibeyo 0. Ibe 0, 0, 0, 0. Iyot 1 or, iyot 1 or. Iyot 1 or, iyot 1 or. Iyot 1 or, iyot 1 or. Tar mane ami hi gurilonge? Sottok saronir maddhome Boolean upopaddo bo iyan soman je iyan proman gurilonge ami. So iye 0, 0, 0, iye, ei bekkani soman, ei dibe column-ore jodi rini sei oi. Tale ei olode ekkan sottok saronir bebohar, je sottok saroni anore bebohar gurinei ami olode hi guri pari, ekkan je hono Boolean upopaddore olode ami proman guri sei pari je asole tara soman oi na noi, promanan ami guri pari ai. Tale ei jinissano ei Boolean, ei je bonton, je Boolean bijgonite je bonton upopaddobo je olode mani chole, siyanor promanan sottok saronir maddhome olode ami Ekku gurilung. Tale ami samne aro sottok saronir beboharani rini sebong oi. Icche olode ettorugu porjonto. To tomar jodi hono proshno thedai de oi, tumi comment-ot janiyo. Ebong sottok saroni jinissan hub soja jinis. Ei sottok saroni jinissan samne olode ami aro jokke moulik gate puribong oi ba gate-tun puribong oi. Se gate-tun hi ami se jinissani dhabe dhabe bujibong ai ai. Se gate-tun puribatte somoyot ei sottok saroni jinissan amattun hamot lagibo oi ai ai. To thik age, bekkunore dhonnobad, ju ju, Montola loge thebatte, ebong tomar porasuno jinissan ami jotodugu pari soja guribar chesta guribong, ebong dhonnobad, thik age, dega obo poror lecture-ot.